Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 22 tarík, 12 mac, 2025, cómbaror hóborot tuáñre estekbel gorá zar. Aññí así Muhámmad Rohán. Aziya bicéc gorí añára Rohingya átiyar dóijje dé farti zibá Nobi Hósan guruf asé, ibár babote kissú informacon ókkol neeli aiccé, iín onorár muúntu tulí dóribolla bóliyoré aññí sair. Onorá céc foijjonto dóijjor sáate fúniba bóli aññí acá gorír. Só, hotá nobarái cúru gorí. Zibá Nobi Hósan guruf asé, ibár babote címantor elakar kissú Bangladecí manúic ókkolé rifot ókkol diyoré aiccé, bicí hótara ekthibiti ókkol salar bóli hoiyóre. Onorá hom bicí beggúne sinón Adom Biyari Nobi Hósan bóli hoilé, ei Nobi Hósan gurufor babote hoduggún informacon ókkol neeli aiccé, onorár muúntun aññí eskinot tulí dórir ar aññí fori foriyoré onoráre fúnair, onorá fúni soón. Aññí eskinor máze ziyán tulí dóijji, yíanor máze hoitó saádde zibá terrorist Arkan Armi asé, ibá loiyóre ar zibá Nobi Hósan guruf asé, ei dinúwa miliyóre Bangladec ar Mongdur bodhar elaka bade ziín 19, 20, 21or kúñça ókkol asé, iínor mazamazi endilla uggúa háraf network banai tuille. Etará ei network ibár ham óilde Bangladecór hé dhake yaba ókkol far gorón ar háraf ostro ókkol far goráiyóre Bangladecór hé dhakor gunda anda átor bade ei háraf ostro ókkol iín fathái don. Endilla uggúa guruf banai tuille Nobi Hósan gurufe, eén hoiyóre Bangladecór címantor elakar manúic ókkol ziín asé, iíne rifot ókkol zanaiyóre aiccé. Yíanor fúañti aró ei hotágan hoiyóre aiccé dé, zibá Nobi Hósan guruf asé, ibáye maramari gorí bóli hoiyóre kissú cúthing gorí fán goríyoré bídiyo ókkol tulér sosal midiya bade maincé biccác zaman goríyoré. Maincóre suk bandiyóre héndilla gorí Mog bagir loi át milaiyóre thebletor bebca goríyoré añárar Bangladecór címantor elakat así dé añára manúic bicí dhoorot así, ar añáráre solti filti bicí dhoorot raikké iíne añára zudi etaráre maná gorí dóite gile etará añárar janor hómki dahá, eén hoiyóre etará rifot ókkol zanaiyóre aiccé. Aró e hotágan hoiyóre aiccé dé, age Bormar sorkar tákiti Bormar sorkar loiyóre át milai theblet ókkol far goráito, ehón Bormar sorkar no tákileyó Mog bagir loi át milaiyóre héngorí Bangladecór bútore yaba theblet ókkol far gorá Nobi Hósan gurufe. Yaba thebletor fúañti héndilla háraf ostro ókkol Bangladecór hé dhake háraf maincór áto bade aní der bóli hoiyóre héndilla rifot ókkol zanaiyé. Yíanor fúañti one aró e hotágan hoiyóre aiccé dé, címanto elakar maincé añára Rohingyare honó duc didde noó, ei Nobi Hósan guruf zibá asé, ibáye Rohingyar nam dóriyoré Rohingyalla ham gorér bóli hoiyóre héndilla háraf ham ókkol gorédde, yíanolla bóliyoré añára beggúnoré cótorko gorí dibolla saidde, añára bicí janor hóti bade asé dé, yíanolla bóli añáráre janor héfazot loibolla bóliyoré añára sorkaror hañsé e rifot iín zanaidde, eén hoiyóre címanto elakar maincé e rifot iínoré zanaiyóre aiccé. Yíanor fúañti one aró ere becá bicí rifot ókkol zanaiyé, tará informacon ókkol diyé, ziín niki hoilé báiyain aró añára Rohingya zatir bicí bodnam óde héndilla ókkol. Só, aññí Mistar Nobi Hósan sáfore bicí kissú hoitó no sair, diyán hotá hoitó sair. Tuñí zodi sóhi lihóji hílla Allaré razi goríbolla bóliyoré ar koumor hédmot goríbolla bóli hoiyóre laimmó dóite gile ei dui nombor bebca iín bondó goró, ar ziín hótara ham ókkol gorór Mog bagir loi miliyóre Bangladecór hóti aifán ham ókkol gorór iín bondó goró Allar waste. Koumor hédmot gorí faille goró, gorí no faille koumor bodnamó no zuraiyó. Tuáñralla bóliyoré guñça Rohingya zatir nam foñsi zaibói abar. Só, bicí kissú hoitó no sair, beiman beiman táibo dé, Mog Borma hoóde iín loiyóre miliyóre añára Rohingya zatir hóti goríbolla no saiyó tuñí. Ar tuáñr zoriya zeno Bangladecór címanto elakar ziín pablik asé, iínor uore hóti no aiyé héngoríyoré soliyó tuñí. Mistar Nobi Hósan sáfor babote zeduggún rifot ókkol neeliyóre aiccé, iín beggún zodi aññí espelin gorí dóite gile añára Rohingya zatir boro bodnam ekkán neeli aibó. Yíanolla bóli aññí só bicí kissú hoitó no sai, sirif e hotágan hoitó sai, zodi ei háraf ham yíanor bade Mog Borma loiyóre miliyóre ham goródde yíanot lipto táko dóite gile Allar waste neeli aái zagói. Sóhi koumolla zettóran faro ettóran hédmot goríbolla bóliyoré añára beggúnor torfóttun aros gorá zar. Só, aziyar hóbor eddúr, etún dóijjor sáate bídiyo fúinno dé yíanolla tuáñre becá bicí cúkuriya. Ar faille bídiyo becá bicí cíyar goríba. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.